Es Gott goot? Well, wie haben mol een kjlien bät en mien Läwen kjikjt. Doa passieet dit, doa passieet dit. Woo goot kaun Gott werkjlich sennen? Good morning to junt aula vondoag. Ekj frei mie opp iernst soo, daut ekj kaun vondoag zemorjes hia soo met junt toop sennen. Un ekj frei mie, daut du hia soo best. Un ekj frei mie, soo aus Kaylee aul säd, daut wie sent eene Grupp von Menschen, wie weeten, wuarom wie de Wienachten zelebrieren. Un ekj jleew, daut kjeena es hia vondoag zemorjes bloos wäajen, na jo, ekj jleew, Gott well hia vondoag un ekj jleew, Gott well to jiedren von ons vondoag zemorjes räden. Un soo aus du aul säd, wie sent en de Bootschoften, waut wie nanen de Wienachten von Fräd em Kjrich. Un verjen Sindach haud wie jeseenen von wäa daut Baby Jesus es, waut rauf kjeem no ons, daut wie nich bruckten noppkomen, wan jie hia nich wieren. Ekj rod daut jie trigj gonen no YouTube un dee horchen. Un vondoag well wie een kjlien bät dolla bekjikjen von, besonda von de Mame äare Sied von dise Jeschicht, aus dit, von wäa dit Jesus, Baby Jesus es. Un ekj well junt bloos fuaz een kjlien bät een Heads up jäwen, some von de Dinja, waut ekj hia vondoag well sajen, dee sent nich onbedinjt soo maklich. Hia sent nich onbedinjt doll Dinja, waut sikj scheen hieren, waut jie kjennen oppschriewen un met no Hus nämen. Oba ekj jleew onbedinjt, jo, soo aus ekj aul säd, daut Gott, dee haft well vondoag zemorjes to ons räden. Un ekj well junt een grooten Jedanken, eene groote Idee jäwen, waut ekj hop, jie kjennen vondoag met no Hus nämen. Oba ea ekj daut doo, hab ekj eene Froag fa junt. Wäa hia benne wudd sajen, jie sent een Plona? Jie hauden, wan sest nich aul mearere Moonat trigj aunjefongen met jun Wienachtsenkjeep. Un ekj well jlikj een Henj to seenen. There you go. Ekj sie uk. Un wäa hia benne haft noch nich mol aunjefongen met jun Wienachtsenkjeep? Ah. Junt fält Help. Von een Plona. Nä, ekj kaun mie besprechen. Oba aus du een Plona best ooda nich, Läwen haft noch mol een Wajch von aundasch utkomen, aus waut wie sest jeplont hauden. Un daut kaun schwoa sennen. Un ekj hab kjeene Froag, ekj sie mie secha, daut jie haben daut aula opp een Wajch ooda opp aundren erfoaren, wan Plons endren. Un du hast nich jeplont, diene Oabeit to velieren, du must eene Oabeit sieekjen. Du hast nich jeplont, met dise Krankheit to dealen. Du hast nich jeplont to sajen, waut du soo sajchst, ooda to doonen, waut du soo deist. Un hast nich jeplont to velieren, waut du hast velieet. Un noch mol, dise Plonendanis, dee kaun ons Gloowen schadren. Un doa kjemt eene Tiet, wua wie bloos eefach sajen: Gott, wuarom? Dit wia nich de Plon. Ekj haud nie nich jo jesajcht to dit. Un wie wellen vondoag waut fisische Menschen bekjikjen, waut opp iernst han opp dise Welt jegonen. Menschen, waut opp iernst Jefeela hauden. Un ekj well ons vondoag bloos denkjen halpen, daut wie kjanen dise Jeschicht. Wie weeten, woo dise Jeschicht sikj romnemt, oba dise Menschen deeden nich. Dee wisten nich, waut morjen wudd passieren, krakjt soo aus wie nich weeten, waut morjen wudd passieren. Un wan ekj die vondoag wudd froagen, no dien Joa 2024 en een poa Kapitels oppschriewen, un wan du mie daut Papia wurscht jäwen, ekj wudd dan en eene haulwe Stund äwaläsen. Ekj sie mie secha, ekj wudd eene goode Idee kjrieen von woo dien Joa es jewast. Ekj wudd de groote Dinja doaderch kjrieen, de wichtje Dinja, waut sent to die passieet. Oba doa wudden soo väl Kjleenichkjeiten, wichtje Dinja sennen, waut du bloos nie nich wurscht kjennen oppschriewen. Un ekj jleew, daut es met onse Jeschicht vondoag krakjt soo. Wie kjennen dise Wienachtsjeschicht läsen un wie kjrieen daut wichtje Punkt doarut, wie kjrieen de Idee doarut. Oba ekj jleew onbedinjt, doa sent kjliene Dinja, waut doa mank aulawäajen sent passieet, waut wie nie nich aula kjennen weeten. Un ekj well vondoag met junt toop väastalen de Dinja, waut wie nich en de Bibel finjen, oba waut soo goot mäajlich sent passieet. Toom Biespel, wie weeten, Jesus siene Elren, daut wieren Maria un Josef. Un woo han dee sikj mol toom ieeschten Mol jetroffen? Un ekj stal mie väa, daut doa Maria, daut wia eene junge Mejal, wie weeten, daut wia eene junge Mejal, dee leeft Gott. Un dee jeit aun Medwäakj owes en dän Tempel, wäajen de Jugend, dee trafen sikj doa jieda Medwäakj. Un dee moakt sikj reed. Un aus see stoa es, dan sitt see daut fuaz, daut es een niea Jung. Un dis Jung, dee es aul een kjlien bät ella un dee haft de Aundacht doa dis Medwäakj owes. Un dee kjemt opp de Stage nopp un dee stalt sikj väa un sajcht: "Mien Nomen es Josef un ekj sie von hia un hia un waut emma." Un dee well doa uk dan siene Aundacht han. Un wan Josef waut sajcht, de Menschen, dee horchen. Dee haft soon Charakta, daut, wan dee vetalt, daut es interessaunt. Un de Menschen, dee wellen horchen, waut dee waut sajcht. Un dee haft eene Passion en sien Hoat. Dee haft een Fia von daut Thema, waut hee rät. Un dee sajcht von, doa woat een Dach een Messias komen, doa komen bätre Doag un doa woat een Rada komen, waut ons well raden von dise Welt. Un du kaust bloos seenen, daut dis Jung, dee leeft Gott. Un Maria, dee es doa mank un dee horcht. Un nich, un Josef es sikj secha en Dinja, like, dee es confident en wäa hee es. Un dee haft eene Oabeit, dee haft een Enkomen, dee moakt Meeblen, dän latsten Jung, waut Maria haud interessieet, dee wia een bät ful un addicted to dän sien PS4. Un Maria denkjt soo, oba dis Jung, dee wudd nie nich wellen waut met mie to doonen haben. Maria es een bät bleed, een bät trigjtrakjent, dee wudd nich soo leicht sikj wäa aun to eenem sajen. Soo, Maria prooft doavon to vejäten, dee jeit trigj no Hus. Un opp de näakjste Meddwäakj, dan passieet doa irjentwaut, waut see sikj nich wudd haben jedocht. Dis Josef, dee kjemt no äa un dee fangt aun to vetalen. Un Josef fruach äa, aus see wudd interessieet sennen, een Dach met am toop no dis Nazareth Coffee Shop to foaren. Un see sajcht jo, un dee beräden sikj eene Tiet, dee beräden sikj een Dach, un Josef kjemt äa holen, un ekj weet nich, aus et dan aul Mood wia, Bloomen to brinjen, oba wie woaren sajen, Josef haud äa uk Bloomen jebrocht, un dit passieet noch eemol, dee fangen sikj aun kjanen to lieren, un dee fangen aun to sajen, ekj leew die, un een bät derch de Bloomen to sajen, yeah, I love you, right? Un de Tiet jeit wieda un Josef entscheidt, daut dit es eene Mejal, waut ekj jleew, ekj wudd kjennen Läwenstiet met toop läwen. Soo, ekj weet nich, waut de Tiet deed, aus de Jung must eene Coke kjeepen, om de Parents brinjen, ooda aus dee dan aul een Rinj hauden, I don't know. Oba Josef deed, waut de Tiet deed, un dee gonen opp een Boajch nopp, un dee saten sikj doa dol, un dee kjikjen, wua de Sonn sikj sat, hinja de kjliene Staut, un Josef fruach Maria dise groote Froag: "West du die met mie befrieen?" Un Maria, dee roat ut Freid un dee sajcht jo, un dee rant no Hus, dee vetalen äare Elren daut, un Maria äare Mom es een bät control freak, dee haft aul een Plietschen fa Mona aun de Kjast jeplont, un de Dinja sent goot, un dee fangen aun to plonen, dee fangen aun äare Tookunft to plonen. Wie weeten nich krakjt, oba dit sent Dinja, waut doa hauden kunt passieet sennen. Un doa sent Jugend, dee interessieet daut noch nich, oba nich Maria un Josef. Dee nämen dit iernst. Dee jleewen, dise Jemeenschoft, dee es von Gott. Dee jleewen, daut es eent, waut Gott von an well. Dit sent twee junge Menschen, dee haben een Velangen, Gott to ieren met äa Läwen. Un dee plonen sikj selfst uk to schoonen, waut dee sikj befriet haben. Dee wellen dise Jemeenschoft rein hoolen. Un plonen uk een Dach sikj een Hus to buen un Kjinja to haben. Un mucht dit passieren no dien Wellen, o Gott. Un een Dach es Maria auleen en äare Stow. Ekj weet nich, waut see deit, oba ekj stal mie väa, dee sett doa un dreemt von disen Dach, wua äa Briegaum äa schlieslich woat komen holen. Un doa kjemt dit Dachlicht en äare Stow nenn un dee haft Angst, oba dee weet, waut hia passieet. Dee kjant Gott un de Enjel sajcht: "Fercht die nich." Un dee fangt aun to vetalen. Un jie weeten, waut de Enjel to äa sajcht. Dee sajcht: "Maria, du best goot befungen bie Gott. Un du un Josef sent jewält, disen Messias en de Welt nenn to brinjen." Un Maria jeft sikj fuaz han un sajcht: "Jo." Un dee jleeft daut, oh, Josef woat sikj freien. Gott haft mie un Josef jewält, dis Messias, no waut wie aul soo lang jeluat haben, derch ons dis Messias en de Welt nenn to brinjen. Wäa jleeft, Josef wia excited? Wie wellen mol läsen en Matäus Kapitel 1, Varsch 18 un 19. Un dit es wua, opp Enjlisch wudd wie noch sajen, everything hits the fan. Wua de Plons bloos to 100 wieda folen. En Varsch 18 sajcht et dit: "Jesus Christus siene Jeburt passieed soo aus dit. Aus siene Mutta Maria dän Josef aunvetrut wia," dee hauden een Plon, okay? "Worden see en, ea hee äa haud husjeholt, daut see aul vom Heiljen Jeist schwanga wia. Josef, äa Maun, wia fromm un wull äa nich to Schaund brinjen, soo hee plond, sikj em Stellen von äa loos to trannen." Soo, Maria kjemt no Josef un dee vetalt äa, waut passieet es. Un Josef es nich excited. Dee feelt sikj utjeschämt, dee feelt sikj veroden. I mean, stalt junt mol väa, ekj weet nich, jie Junges, woo sikj dit wudd spieren. Du hast eene Mejal un jie plonen to befrieen, un de Mejal, dee kjemt no die met dise Norecht. Un daut kjemt vom Heiljen Jeist. Dee haben aul jeplont, dee haben aul dän Goaden betolt, wua dee wullen sikj befrieen. Dee haben Kjastkoaten rutjeschekjt. Josef denkjt soo: "Woo well ekj miene Elren dit vetalen? Woo well ekj miene Frind dit vetalen?" Oba väl ea aus dit, waut woaren de Menschen von mie denkjen, es dit perseenelje, verodne Jefeel von dise Mejal, waut hee haud vesproaken, sien Läwen lang met toop to sennen. Hee vetrud äa, hee leewd äa, hee haud äa aules jejäft, waut hee haud, nu waut. Un doa sent een poa Dinja, waut wie weeten von dise Kultua. Un eent von de Dinja es, wan dee sikj vespräakjen hauden to befrieen un dee daut dan aufbruaken, daut es, waut wie vondoag dän Dach aul kjanen aus een Divorce, okay? Soo, un daut es een grootet Dinkj. De Menschen, dee wudden nie nich mea soo aunseenen, daut Respakjt von de Menschen, daut wudden see veloaren haben. Un wäajen daut Josef, daut sajcht, wäajen daut Josef een fromma Guy wia, een feina Guy wia, wull hee daut doonen en stellen. Hee wull Maria nich too sea enne Schaund brinjen. Un wan wie mol ons väastalen, Maria. Dise junge Mejal, waut doch, dis Jung wudd äa unjastetten un dee säd jo to Gott. See haud een Velangen, dis Gott to ieren un äa Läwen han to jäwen fa am. Daut es nu aula vefollen un daut späat sikj aus äa Läwen es äwa. See weet, see woat een Baby haben, un wiet ver daut Baby äwahaupt jebuaren es, es see aul eene eenzelne Mom. Un to dee Tiet, doa wia kjeene Wajch, daut eene Fru kunn fa sikj selfst vesorjen, doa must een Maun doatoo sennen. Un see felt bloos dol: Gott, ekj säd jo. Ekj säd jo to die. Nu, Josef well nuscht von mie weeten. Ekj weet nich, woo äare Elren ooda äare aundre Frind woaren haben to dit jereact, oba ekj stal mie väa, daut woat nich aula soo fein jewast. Un ekj kaun mie nich väastalen, woo see sikj feelt äwa aul dee Dinja, waut rom enne Staut woaren vetalt worden von ons, un wie weeten, waut Maria hia denkjt: Gott, dit wia nich de Plon. Ekj haud aules rajcht jedonen. Ekj deed, waut du sädst, ekj sull doonen. Un ekj jleew, dit es, wua een Deel von ons vondoag veleicht sitten. Wie hauden eene goode Wienachten jeplont fa june Famielje un dit späat sikj, daut woat nich mol soo dicht bie soo utkomen, aus du daut jeplont haudst. Du neemst eene aundre Oabeit, wäajen dise Oabeit vesprakjt eene goode Tookunft un soo deed uk. Oba eent kjemt to mank un du best krakjt doa trigj, wua du aunfungst. Joaren trigj haft eent mol Vespräakjen jebroaken jäajen die, oba noch emma, wan du doaraun denkjst, du feelst daut Oaja un dise Weedoag. Un du haudst diene Kjinja oppjetrocken soo goot aus du wist woo, un dee sent jäajen aun un dee stalen sikj, I don't know, domm opp. Un du weetst nich, wuahan met dit. Du haudst nich jefroacht, no emma Koppwee haben. Du haudst nich jefroacht, no met dise Depression to dealen. Du haudst nich jefroacht, dit Jelt doa soo nenn to spenden, daut dit doa wudd mank komen, mank diene Plons. Du haudst nich jefroacht, met die doa wee doonen. Dit wia nich, waut ekj wull. Dit wia nich de Plon. Ekj kaun nich vestonen, wuarom dit must passieren. Un ekj säd junt aum Aunfank, daut ekj wull junt eene groote Idee, een groota Punkt jäwen, waut ekj hop, jie kjennen vondoag, waut ekj hop, jie kjennen met no Hus nämen vondoag. Un daut es dit. Du brukst nich dän Plon vestonen, toom vetruen, daut Gott doawäajen schauft. Un Maria un Josef, äare Plons, dee sent vefollen. Nu waut? Varsch 20 sajcht et dit. Oba aus hee dit jeplont haud, Josef plont sikj von Maria to trannen, dan kjeem dän Harn sien Enjel no am em Droom un säd: Josef, schom die nich doafäa, diene Fru Maria no die to nämen, wiels daut, waut see en sikj drajcht, es von dän Heiljen Jeist. Maria un Josef feelen sikj, hia passieet een schlajchtet Dinkj, noch een schlajchtet Dinkj, dee feelen sikj, daut Gott haft an doa han jeloten, dee feelen sikj, daut Gott haft an aunjeschmäat. Oba hinja de Gardien passieren hia wundaboare Dinja. Un dit es, waut doa passieet. Varsch 21 sajcht: Un see woat een Sän to Welt brinjen, dän saust du Jesus nanen, un hee woat sien Volkj von äare Sinden raden. Wacht een bät. Dit Dinkj, waut ekj nie nich wull, sajcht Maria, dit Dinkj, waut ekj mie nie nich haud väajestalt, un du west doa waut met doonen, du west dit brucken, du west hia waut Goodet von brinjen. Äare Plons, de Dinja, waut see docht wudden passieren, dee sent vefollen, oba Gott schauft. Un ekj weet, daut es nich onbedinjt krakjt soo maklich to hieren, oba du kaust meist krakjt hieren, woo Gott äwa dise gaunze Tiet bloos fuschelt un sajcht: Miene Wäaj sent hecha aus diene Wäaj un miene Jedanken sent hecha aus diene Jedanken. Un krakjt dan, aus du daut spieescht ooda nich, Gott schauft aules toom Basten fa dee, dee am leewen. Un ekj mott toostonen, ekj faul foaken en dit Loch nenn, wua ekj soo denkj, ooda wua ekj Gott siene Gootheit mät met miene Omstend. Es Gott goot? Well, wan wie mol een kjlien bät en mien Läwen kjikjen. Doa passieet dit, doa passieet dit. Woo goot kaun Gott werkjlich sennen? Oba ekj jleew, daut es een Dinkj, waut doa jefäadlich es, waut wie nich wudden sellen doonen, wie wudden foaken groots aundasch sellen. Onse Omstend kjikjen un seenen, woo goot Gott werkjlich aul es jewast to mie. Du brukst nich dän Plon vestonen, toom vetruen, daut Gott schauft. Un toom ons halpen dit een kjlien bät dolla utpacken, hab ekj noch eene Jeschicht, waut mie hia jankat nenn to schmieten. Un dise Jeschicht kjan jie. Daut es de Jeschicht von Johanes dän Deepa. Ekj woa dee nich läsen. Oba dit es waut passieet. Johanes saut em Jefenkjnis wäajen Verrajchtet doonen, okay? Hee haud nich durft to sitten, oba hee es doa. Un Jesus jeit buten de Gaussen rom un deit Wunda. Un doa es dis Kjennich Herodes un dee bestalt Johanes doot to moaken. Un aus de Soldot kjemt met dän sien Schwieet, dan passieet doa irjentwaut Grootet. De Ieed fangt aun to schuddren un aule Soldoten faulen han. Johanes siene Kjäden, dee faulen loos un Johanes, dee finjt dän Wajch un strakjt ut. Un en eene kjliene Staut irjentwua un läft schaftich fa emma. Wan Gott es hia to mie deenen, nich soo? Dan haundelt sikj aules om mie, nich soo? Gott existieet to mien Läwen leicht mea. Oba hia es waut opp iernst passieet. Doa es dis Kjennich Herodes un dee muak eene domme Entscheidunk un befriet sikj met sien Brooda siene Fru, okay? Un Johanes gets up in all the king's business. Dee stakjt siene Näs nenn, wua dee nich hieet. Un vemont dee un sajcht, dit es nich rajcht. Un besonda Herodes siene niee Fru, dee oajat dit, okay? Dee haft een Oaja jäajen Johanes, daut dee am nich bestonen lat. Un Herodes sien Jeburtsdach kjemt un dee moakt eene groote Party reed fa aul dän siene Oabeida un dee besupen sikj doa, dee haben doa waut Mejalen, dee daunzen fa an, un Herodes jlikjt, waut dee hia soo haft jedonen, soo dee roopt eene Mejal aun un sajcht: "Fa waut du hia soo vondoag hast fa mie jedonen, woa ekj die jäwen, waut emma du west, froag doano." Un dise Mejal es kluak. Dee jeit no äare Mam un froagt: "Hey, no waut wurscht du froagen?" Un daut es krakjt de Fru, waut Johanes soo doll es, un sajcht: "Go trigj no dän Kjennich un saj, daut du west Johanes sien Kopp opp eene Schiew han hia aunjedroagen." Un ekj weet nich, wuarom dee Mejal daut deit, oba dee jeit trigj no dän Kjennich un froagt no daut eene Dinkj. Un wan daut Herodes daut nich goot jenuach es, dit hia opp to sennen, dee es krakjt soo grootfrätich jewast, schekjt hee sienen Soldot no doa, wua Johanes es. Doa kjemt kjeen Ieedbäben, kjeene Soldoten faulen han, kjeene Kjäden bräakjen. Un bloos wäajen ekj well hia natieedlich vetalen, woa ekj sajen, daut Johanes woat dän Dach doot jemoakt. Un ekj jleew nich, daut dise Jeschicht toom Enj kjemt. Dit wia nich de Plon. Ekj weet nich, wan wie wudden Johanes froagen, dee wudd daut selwje sajen. Dit wia nich de Plon. Soo waut doo wie, wan de Dinja bloos eefach nich Senn moaken? Gott, un wan sikj daut soo späat, daut Gott es wiet auf, irjentwua, bloos nich hia bie mie. Un daut es een grootet Bilt, waut ekj jleew, wua wie sellen aunchecken. Een Stoop trigjnämen un bloos mol no daut groote Bilt checken. Daut es dit. Waut wia Johanes sien Plon? Waut wia sien Velangen? Waut wia dän sien Purpose en dän sien Läwen? Dän Wajch to bereeden, to prepare the way for the Lord. Wia daut passieet? Daut wia. Nich krakjt soo aus hee sikj jedocht haud, oba daut wia passieet. Un waut wia Gott siene Uasoak? Waut wia Gott sien Plon? Toom een Sän schekjen, toom mie un die raden von onse Sinden. Wia daut passieet? Un daut wia uk passieet. Soo, wan du vondoag waut derch jeist, un du kaust nich vestonen, wuarom, ekj hab nich aule Auntwuaten, ekj weet, doa sent soo väl Froagen, oba een Dinkj kaun ekj die sajen, doa es irjentwäa, dee kjant diene Jeschicht, doa es irjentwäa, dee weet, woo sikj diene Jeschicht woat romnämen. Un wie sent noch nich gaunz foadich met Maria äare Jeschicht. Doa kjemt de Tiet, wua Maria äa Baby saul jebuaren woaren. Un Mames, dee es nich tus em Bad met Candles un Musikj, dee es hinjen opp een Budda in labor. Un dit sent nich Dinja, wua wie foaken von vetalen enne Kjoakj, oba ekj well ons vondoag dit soo perseenlich moaken aus et schauft. Dit wieren opp iernste Menschen met opp iernste Jefeelen. Un dee spooden sikj, un wan dee dan schlieslich bie de Staut kjeemen, wua dee han wellen, ekj weet nich, auf Josef haft lota utjegrinst jekjräajen, wan nich verut aul eene Stow bereeden, oba doa es noch nich Rum fa dee. Un dee motten en een Staul nengonen, un daut es, wua ons Rada jebuaren wia. En een Staul, wua et stinkjt mank Tieren. Oba de kjliene Baby Jesus, de Rada von de Welt, es hia. Nu kjennen dee schlieslich deep Loft oppholen un see denkjen: "Huh, nu kaun ons schaftich fa emma schlieslich aunfangen, nich? Nu woa ekj mie hia meist waut von rausschekjen, oba nä. De Kjennich well dit Baby dit Kjint dootjemoakt haben. Nu stal die väa, dit es een opierdischa Voda, eene opierdische Mame. Un de Rada, de Harscha von diene Welt well dit kjliene Kjint doot. Woo späat sikj daut? Soo dee motten utstäakjen un aul wada, dit es nich, waut dee jeplont hauden. Un wan wie mol bloos daut wieda dreien, 33 Joa wieda, wua de Tiet kjemt, daut Jesus saul aum Kjriez stoawen. Maria, dise Mejal, waut 30 Joa trigj Jo säd to Gott, kjikj no äa Sän, waut doa aum Kjriez henjt, noaktich, dee henjt doa met Sessnisch. Aus Iesa derch siene Henj. Dän sien Rigjen es oppjekjielt, Organs henjen rut. Un bloos daut hee kunn noch eemol jaschen, mott hee sikj ne Hecht rieten. Dee haft ne Kroon met Spekjasch en dän sien Stiern. Sien Jesecht es unjabloot, sitt nich mol een Mensch. Un dise Mame sett doa un kjikjt. Dit wia nich de Plon. Kjeene Mame wudd dit soo seenen. Besondasch nich ne Mame von een Jesus, waut sikj daut nich vedeent haud. De Menschen, dee spien opp disen Jesus, dee haben sikj frakj äwa disen Jesus. Dankscheen. Un waut deit Jesus? Dee sajcht: Voda, vejeff an, dee weeten nich, waut dee doonen. Un Jesus nemt sienen latsten Odem un dise Mame kjikjt, woo äa Sän doa stoaft. Maria äare Weedoag kaun dit nich nämen, dee felt han un dee schricht ut: Nä, mien Baby, mien Sän, dit wia nich de Plon. Dit wieren opierdische Menschen met opierdische Weedoag. Dee wisten nich, waut morjen wudd passieren, ooda waut dree Doag wieda wudd passieren. Wie kjanen de Jeschicht, dee deeden nich. Un du sajchst, wäa kjant diene Jeschicht? Du brukst nich dän Plon vestonen, toom vetruen, daut Gott schauft. Un ekj räd ieescht aul een kjlien bät von een grootet Bilt un waut hinja de Gardien passieet. Un hia sitt, daut es hia passieet, daut schlajchtste Dinkj, waut die jemols haft kunt passieren. Oba weetst du, hia passieet daut baste Dinkj, waut die jemols es passieet. Gott schauft. Aus du daut feelst ooda nich, dee schauft en die. Un rom die. Un jie haben daut opp Enjlisch väl jehieet, de Spruch, dee sajcht: "Jesus is the reason for the season." Oba weetst du, ekj jleew, wan du dän wurscht froagen, waut dee wudd sajen? "You're the reason for the season." Hee kjeem fa die. Hee kunn nich de Jedeesten von jetrant bliewen von die. Varsch 21 sajcht, wiels hee woat sien Volkj, hee well die raden von diene Sinden. Daut es wuarom hee kjeem. Un dit meent, daut irjentwäa, krakjt endoont von wua du kjemst, krakjt endoont waut du jedonen hast, wäajen waut Jesus deed, du kaust vondoag no am komen. Un weetst du, Sind trant ons von Gott. Oba daut es wuarom dise Jeschicht soo wichtich es. Daut es wuarom dise Jeschicht de baste Norecht es, waut du jemols woascht hieren. Jesus wia wellich to doonen, waut emma et brukt, om die trigj to kjrieen. Soo daut ekj vondoag kaun rajcht stonen met Gott, mott ekj goot jenuach sennen, nich? Nä, Jesus wia goot jenuach. Ekj mott een Opfa brinjen, nich? Nä, Jesus wia daut eewje Opfa. Un daut woat nie nich utdranen. Ekj mott rajcht jestalt sennen, nich? No, Jesus haft daut rajcht jestalt fa die. Soo wan du vondoag zemorjes horchst un du denkjst soo, ekj haud een Plon. Oba du hast to seenen jekjräajen, daut du best Poat von waut Jratret, waut Eewjet. Daut du best hia nich bloos wäajen, jo, daut Gott well die un Gott well die gaunz. Du hast vondoag deeselwje Wol, waut Maria haud, om to sajen: Gott, hia sie ekj. Lot met mie woaren, soo aus du jesajcht hast. Un du sitst, daut die fält daut aun Gott siene Jnod un Vejäwunk vondoag un morjen un fa emma. Ekj well hia een Jebäd sajen. Du woascht et veleicht vondoag toom ieeschten Mol sajen. Ekj well die nich froagen, diene Henj opphäwen, oba bloos saj jo to disen Jesus. Voda, ekj entscheid vondoag die to vetruen, to mie nie moaken. Un ekj froag, daut du wurscht mien Numma eent sennen. Fell mie, Jesus, met die, met diene Jäajenwoat, met diene Leew. Ekj moak mien Hoat un miene Däaren vondoag op. Dankscheen fa nieet Läwen, Jesus. Ekj jäw die vondoag mient. Un fa dee, waut hia vondoag zemorjes sitten, ooda jie hieren dit, jie stonen opp eene gaunz aundre Städ aus waut Jesus jeplont haud. Un jie feelen dise Weedoag en jun Hoat. Daut kaun niee Weedoag sennen, ooda oole, daut kaun waut Grootet sennen, daut kaun waut Kjlienet sennen. Soo aus ekj aul säd, daut spält sikj, daut diene Wienachten woat soo aundasch utkomen, aus waut du daut jeplont haudst. Du hast diene Oabeit veliert, du weetst nich mea, woo du dise Wäakj woascht grocery shoppen, vejät von noch Wienachtsjeschenkja ooda aundre Dinja. Irjentwäa haft die aulmol wee jedonen un du kaust nich doavon loosloten, ooda irjentwäm du leefst, nemt schlajchte Entscheidungen un du kaust bloos seenen, woo dee een Dach woaren doa lieden. Irjentwäm du leefst es krank un du hast soo sea jebät, oba dien Wunda es noch nich jekomen. Ooda du hast een ladja Stool en dien Hus. Eent, waut veleicht emma voll wia, ooda een Stool, waut veleicht noch emma es ladich jewast. Du hast soo sea jehopt, dee wudd bie nu emol sennen jefelt jewast. Wan dit ooda irjent aundre Weedoag vondoag dien Hoat äwanämen well, ekj jleew, daut eena, dee wudd june Henj opmoaken, dee haft june Schoot oppläajen. Un bät met mie toop. Voda, wie komen vondoag ver die aus diene Kjinja. Un wie feelen dise Weedoag, wie feelen dise Angst, wie feelen dise Trua. Jesus, wie hauden dise Dinja nich jeplont, oba hia sent wie ennewäs. Oba dit es een groota Moment. Wiels onse Weedoag es die wichtich. Du frajchst kjeenem, no daut bloos mol äwakomen. Un ekj bäd fa aul dise Hoaten, Jesus, ekj froag, daut du wurscht doonen, waut bloos du kaust doonen. Daut du wurscht dise Weedoag, dise Tronen vetuschen fa onspräakjliche Fräd, Jesus, un Fräd. Daut du wurscht vesorjen, wua doa Oabeiten fälen, daut du wurscht Oabeiten vesorjen, wua doa Heelunk fält, Jesus, daut du wurscht een Wunda doonen. Wua Jemeenschoften entwee sent, daut du wurscht dee nie moaken, Jesus. Wäajen wie weeten, dise Dinja, dee sent bie die mäajlich. Un wie wachten opp die, Jesus, un fa de Dinja, waut du woascht doonen. Jesus, ekj bäd, daut Forcht, Sorjen un Twieweln nie nich wudden Äwahaunt nämen, daut dee wudden von hia rannen. Un daut Fräd un Fräd un Vetruen opp die wudd rejieren, vondoag un fa emma, Jesus. Wie leewen die un wie loden die en, om die opp een besondra Wajch bewiesen, Jesus. Dankscheen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan hab wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.